Trigoso, soy un rider pro. Este es mi bike check. Empezamos con unos puños Peter Fox, buena calidad. Esto no necesita nada, pero es un timón Animal 4 piezas. Signature César Trigoso. No, es un rider acá de Chimote, ¿no? Pues la medida es chiquita, pero no se siente porque la horquilla es larga como mi pie. Chiquita porque estás acostumbrado. Una potencia es una Xiao, no sé qué modelo, pero esa Xiao que dice Xiao acá, ¿sí la conoces? De las chiquititas. Exacto. Tenemos una horquilla Haro, Chat Curley, adaptada, ¿no? Para un cuadro BG Bike Cholo, modelo del feo. Ultra reforzada, bien. Viene reforzada, ¿no? Como los cuadros gringos, los We the People. Viene acá para grindar. Todo ya está. Este cuadro tiene todo. Es chato, es parcero, es un cuadro parcero, eso sí. Bien, tiene hasta parador, ¿ves? Bielas para hacer el cramping. ¿Has visto? Vamos a hacer una demostración del cramping, ¿ya? Triple. Vamos a hacer una demostración del cramping. Para que vean que se puede hacer cramping con lo que sea. Pero eso no es lo que sea, mano. Es lo más top. Un 180 rompebielas se llama eso. No, es que es para Fox, modelo tiburón, porque ese te come todo. Un plato 48 dientes. Es sin cubre, ¿no? Porque la bici es parcera. Ya tú sabes. Pedales Colony Ultra.